Llegamos justo a tiempo, bacho. Acá, hijo, mira. ¡Wow! ¡Qué belleza! Ay, se me enfocaban. Ahí está. Semejante belleza. El sonido que debe hacer esto, boludo. ¿Qué cámara? Está bueno. Sí, está facha. Te lo voy a tener para toda mi vida. No importa que los mojemos. Eso sí que no nos importa eso, ¡Míralo! ¿Tienen esas puertas, mamá? ¿Tienen esas puertas, tía? Lo grabo todo. No, no me digas que ahí termina. No creo, Porque recién empezó, che. Pero recién empezó, tía. Ay, gordo, espérame. Claro. Está la Martina. Acá bajamos nosotros la
Opa.